Tarapung havar arat atum thurpak pensi tovar kacheselam pon. Sangpi Bari Timungpi pen Karbi Hanvarbo pen chenglok kaprek kaprek ahan chejor pensi hemtun isi aphan kachelangji aphan varsai kachelong pon. Diring Medical Sub Center along doctor kavedet ajok rat atum pen kesung nang. Bokajan LC angkang along kachingthur asai amu keklembom adim along an kahumri dam. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo pon angkang along pen kepaphi dun ahavar labangke Tarapung ta isi lo. Tarapung havar arong kachikim pon labangke iphu phi akaidin pensi rong chokim ponlo. Laso havar pini arni anta thangnat kachingthur dun avelang. Hako pen pini arni anta thangnat kachelar dun avelang. Lake KAAC atum pen kelang kepangkri ave dun ajok lo puta hingno-ne. Tarapung havar arat atum jangthu menthu kechonam dunji aphan semi kilometer 35 anbak akeng pen damnang selang. Tovar keheno parpik ajok labangso tovar nangselam pivek tha pusi Tarapung havar arat atum pen KAAC atum aphan batai batai choningri ponlo. Boiphit semi pini arni anta tovar keselam piponji aphan birta avepinlang. Lapen lapu anat Tarapung BJP Local Committee amaiphu Rajen Teron pen semi labangso havar arat aphan puthot tovar keselam piponji aphan JCB vanpipo puta alangli pen kedamtang erui ruini aphrang chechak ponlo. Bonsemi non anta kangsamri, lasi sai jokje pen Tarapung havar arat atum aphan thurpak pensi kunupak chingjor chot krai pensi puthot tovar cheselam pon thulo. Ni nanglitum laso tovar keklem aputhak alam nangtum klardak pen nangli than tha mane adan the nanglitum nelitum na news atum arjulonglo kedamtang ahopta thom phli aphrang pen ke ne dak ke nanglitum Tarapung arat aphan tovar nangbonai piji pu sa bonai nedet pen tong nanglitum keklem lapulo ma? Oh, kalang lo mane nangbonai pipedet pu alam ke itum pudam mane. Athe ke alangtum ta der pichet pichat kedoji. Sitame nelitum ke kachonghong elo. Athe ke JCB pen bonai pu ajoksi nelitum rong krehini arat atum ta habit ajo, nampi ajo, kaipho pen chenglok, thengpi pen chenglok, pansi non kisuman adiman abang ke kekreng thekpon longlo. Lapen kedamno ta komu chanon abang ke. Lasi anse kepaklar ponthi aphan abang ke itum bor-i pon bom poi methang pen chenglok. Lasi ante non nanglitum la non keklem along ke nangtum aphan kethe keding latum tong nangcherapdun lapulo ma mate dak local leader, local party atum tong nangcherapdun lapulo ma mate ke nanglitum methang jongjong pen tong nanglitum keklemlo la non kecho kejun tho kedam abang aphan nanglitum kopi pe kosonsi keklemlo? Oh, la pini itum keklem ke lake nelitum dak local atum ke ave, mota dak Duarbagori. Non bala apor ahut hithi kedam kevang kejoi muchotji aphan pura rat thurpak pensi tovar cheselam ponlo. Lapen labangso tovar keselam pon along sitame beha bepar keklem abangphu atum kerap kepajirun thek apot Tarapung havar arat atum pen kachoro pajir pon. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Kisuman amonit atum Premsir Hanse, lapen Master Dani Teron, lapen apar tame Latu, Son Ingti, alangtum si la kadokave kechojun aphan tangka poisa pen chenglok, nelitum aphan nangpidunlo kechojun aphan ke pini arnisi abang itum mesen pen kechojun aphan dor ponlo, lapen kam tame kepachun pen aphansi nelitum klem pon bomla. Oh. Lapen? Lapen Terang, anpar tame Simun Tokbi. Alangtum nelitum aning kimi pen nangpidunlo. Choro parpi alangtum tame lapuson kematha thek apot. Alangtum nelitum ahin pen kurvangthu pajirlo. Lapuson kacherap thek bomji aphan. Acha, lina arjula ante non nanglitum pini ladak nangtum kachetong bang ko-an lapen bade do ko-an atum si nanglitum kachetong lapulo? Pini itum bike kedo tone bang 18 lang. Bang 18. Acha, ante la bike kedo atum an jongsi nanglitum vang-et pulote nanglitum bang ko-an bak ardi dolo ba aphai dolo? Oh, jongsi chetongpet pulote bang 100 bak dokok tahai lo. Oh, acha, ante la non nangkedundedet atum akorte ingjir atum aphan nanglitum pen kachiningri bade kethanji ason dothulang ma la? Nelitum ahin pen kachingri kangtung ke helo. Athe ke nelitum det le labangso tovar ke kachelaji pu kali. Oh, hala. Bonta Tarapung arat kedo-an atum abang ke cherap chitu pen klem pulo tangte ansi si mi pon muchotpo. Non nelitum keklem ason tha ko nangklem thu pulo tangte kurvangthulo, mi muchotpo. Lahenlo. To. Karbi atum ta Bihar bipar anat kachihungdun lapen asai kachoklemdun pen avarsai kachepalongdun pen an dotanglo. Laso along Karbipi atum sitame han parvo pen chenglok kaprek prek khulat hithi along chebidun pensi kereng avarsai pen sitame chelong pon bomlo. Lason thakthaksi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon angkangpi Deithor Mini Town along Sangpi Bare Timungpi pen sitame Karbi han parvo pen chenglok kaprek kaprek han chojor cholangpon labangke ningkan pho an choktanglo. Lapen Sangpi Bare Timungpi labangso kulat kachobidun pen osomar atum aphan buhi kitap lapen jangthu sang pen chenglok hemtun isi aphan kachelan naji aphan sitame varsai chelongponlo. Nilip block pen sitame Asomi Organics Retail Outlet ahin pen sitame Sangpi Barni Timungpi aphan kepachojor longji aphan sitame order pipontanglo. Lasonsi local MAC mate EM Ritesh Tokbi lapen Bokajan MLA Doctor Numal Momin atum sitame nangrap nangpajirlo pusi Sangpi Barni Timungpi pen pachinipon. Kalang lo-ik, neli hang long pit phadunpo, lang long han si jorpo. Ansi block asor ta ko la. Local han longver pusi block asor pen ta laso abena. Abena ta nangtartang lo jo. Te block pen pine kerap long mane? Kelang ta bang, la banner bang nangpikang le he. Banner bang ketar ver tu pen han ta, la inglong han le vanver noi, jalo, dak pen inglong han ta long. Mathoi han ta dolo he. Ansi dak lam ke la. Me noi he noi noi ta neli dukan pen padorder. Kalang lo di. Iping ko-an alon? Sika kep mangse ba. Sika kep mangse di. Te ladak la Deithor angkang nangli kulat mate nangli dukan, penang an atum nangnam abang do man? Nam abang do. Arnisi si ko-an abang nanglo? Arnisi ahut pen ka suri hini long, ahut pen ka suri hini tharo ko. Mane longle ta baro 1500 ke long he. Kalang di. Tangte nangli labangso akulat mate dukan chepatheji aphan kopine local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM akhai Richard Tokbi aphan pine kacherap kerap kachohang sonji do ma, son do ma? Kerap kehang mane chophrang ta neliphan nangpilo. Nangpilo, kalang di. Ansi neli bang damde pin sitame, neli account alongsi suri pho pu tangka thap thaplo. Kalang di. Ansi kejoi pen neli ke hok tangsi bang kom hek lang. Kalang, kalang. Hala. Kelelo, MLA Numal Momin. Doctor Numal Momin. Bang pen suri pho ke manan ta pen nang. Kalang di. Mane laso kasi, lapu tak tu pusi. Lahai han kejor bomlo. Osomar ni sun ni supen ta lasi chobomlo. Chepangreng-ik bomlo di. La tebok ta dai anta la neli han si pador. Kalang. Te labangso ahan ke nana si andam lo ni nangli? La thoi han an ke Numaligarh lo ba. Ako inglong han an ke Arlong tu pen ta vanlo, Arlong Teke pen ta vanlo, Kalang di. Arlong Tangsi pen ta vanlo. Lapulo. Inglong asor aphan ta pavan bomlo. Neli methang ta la Numaligarh han an ta en bomlo. Nangli osomar bang an inglong? Bang pho bo. Kalang di. Bang pho seta belek ya. Belek ala. Ma dak wa pen tu. Belek ya seta la kami bang tani dum dum. Kalang di. Longver la kuti kumi longver ya. Laso kulat so pensi nangli penang an hemtung chepangreng-iklo nanglitum hemtun isi ke. Neli non pen ya hemtun hemsa ta chikimdun bom ta hai. Kalang di. Chikimdun bomlo. Nangli men chethan-ik ma? Neli men ke Banre Kumungku. Rolo. Lakhai 26 Duarbagori constituency angkang along Diring Medical Sub Center along doctor abang rat atum aphan pachinine pin pen kedamjui ajok Diring arat atum ke manghu pronglo. Diring Medical Sub Center along sitame ko-an aningkan pen lone doctor atum vang pensi sai cheklem pon pamelo. Lapen alanglitum kechedamji ahut sitame lapu anat rat atum pen chingki chethan pon pamesi doctor atum pen sitame chedam thulong pamelo. Bonsitame non adihu abang a-doctor abang ke rat atum aphan thangnat chingki chethan avepin mate pachini avepin pen kedamjui ajok rat atum ke manghu prong asonsi dokoklo. Non barla apor nanglitanglo, lapen labangso barla apor ahut abangke keso ta penang kejumput aporlo. Lapuson apor ahut lapu anat Diring Medical Sub Center along doctor kavedet ajok Diring havar arat atum ke penang kesung chetongpon nangkokpo. Lasi prapjin pen mesen a-doctor Diring Medical Sub Center along nangtoivek tha pusi EM Surjya Rongphar lapen EM Richard Tokbi aphan Diring havar arat atum pen chiningripon. Aparta me, EM mate la, kopilo, medical EM akehai Surjo Rongphar aphan sitame alangliphan tame choningrilo. Prapjin pen non kedamtang a-doctor mat le pachevangji lapen akaprek a-doctor le pavangji putame nelitum prapjin pen akenangsot lo ladak doctor abangke. Athe nelitum ladak doctor jongsi ave pute akaprek kelangji aphan abangke a-chance ave mate avarsai ave. Apotsi la prapjin pen labangso doctor nangkahumriji aphan abangke nelitum rat hoi pen choningrilo. Lahenlo pini nelitum rat pen kachoningri pon alamthe abangke. Doctor amen koson me? Doctor amen abangke neli ta alangli amen abang chorju tengnedetlo sitame, pen alangli nang joining ke abangke la-an apor avelang bon ningkan isi ta plengplelang alangli nang joining det pen. Sitame kopi kopuson ne nelitum aphan nangthan tekang ke lapen rat aphan aphrang aphrang kevang a-doctor along ke alangli kedam apor lo pute rat aphan nangphasi alangli chepadi kang pensi alangli dam. Sitame non a-doctor abangke lason abang nelitum aphan nangpachinine pin pensi alangli damjuilo. Komantu apor si dam? Kedam abangke alangli hithi rui rui ni apor dolo sitame non abangke nelitum pu ta chinine pu chinine komat me le dawai mu nangchehang tame dak doctor abang avedet tiktik. Tangte la president secretary aphan than kang ason do ma? President aphan abang kethan do pusi pu lasta president aphan kethan abang kopi akaron pen tong alangliphan kethan ne lapen kopi akaron pen tong dak pen kedam ne labang nelitum klardak alam chinine. Lapen ithi abangke kachiningri pon thu kangtung abangke lalo dak doctor kedo klungji aphan ta avarsai do, dak hem do lapen me do lang do, lasi la a-doctor pu kedam kevang chot kali, dak doklung nangji pusi nelitum abangke akurat pen chiningri thu. Nangli men thek tha? Neli men ke Tharepo Raju Tisso, neli dak Dering ahavar along, Phulong Ingti arong amekar iklo. Non kachiri pon BJP government mate Modi government labangke ningkan sirkep kechok ketalon pon along sitame Bokajan LAC angkang along throk MAC constituency angkang along ko-an pensi kachingthur asai keklem ponlo ma, labangso aphuthak klardak pen kechini ponji aphan local MAC do-an lapen local MLA atum pen constituency along throk along kahumri asai kedeng pon. Kedamtang Vosik nibai throk arni adap porphai sirkep apor malom pen KAAC EM Surjya Rongphar arideng pen flag off pangcheng ponsi Hidipi Sericulture asai hem Hidipi along kedo lapen Borjan MAC constituency angkang along kedo Hidipi Market Shed Hanjanglangso along kedo 100 bedded hospital, Eastern Karbi Anglong College Hanjanglangso, Science Building, Bokajan ITI Koligaon, Mini Stadium, Jordot, Khatkhati, lapen Bokajan constituency along Bakjan along kedo Skill Development Training Center buildings, Duarbagori MAC constituency angkang along sitame Government Model College Building Deithor, Nilip MAC constituency angkang along sitame Daigrum along alangroi along RCC adolong, lapen Deopani MAC constituency tame Dhansiri alangroi along RCC adolong kedon pon along an humridam. Lapen Sarupathar MAC constituency angkang along sitame Model Residential School Balipathar lapen kaprek kaprek BJP govt pen kedeng pon asai ko-ansi ketang ketang tema kelang chari asai kedeng pon. Labangso kelang kachari mari kahumridam pon ahut MLA Doctor Numal Momin, KAAC EM Surjya Rongphar, MAC MD Phukan, MAC Sangpi Kadom Terangpi, KAAC EM Mukut Mahanta, East Karbi Anglong District BJP akonchun abang Kesap Timung, BJP East Karbi Anglong klembangphu Robe Rongpi, lapen East Karbi Anglong District asai hem achunbang lapen Board Chairman Water Resources Amrit Kemprai lapen Mandal Committee amaiphu lapen klembangphu atum ta chetongdun. Nangli kepass kopi pen kopima, kaprek along pas duni, aso phan laso adim pada, si paki suba di ma bang nang lagi kuplong. Lai se development ke kang kang ke kang dolo. Kalau kita si mahal itu nang nang hala, yang sulong ada di hospital. Kalau ta, Congress army pensi, kenal si pangcheng lo. Jadi kami api sama mau tu si sarwa. Nang man lo, alang kang wan lo, nang lekang lo, di lekang mo lo kang ko. Jadi sakte adu, kalau kamu le. Kira son lo, pa science block orang tu lo. Itu dak, border lo hidup hilang, itu pun pangcheng ke. Anu di sini lo. Di pia border lo kami hala ke part, World Bank Finance isi, hari di pia Congress itu. Ko hina sana tu mo kan itu lama ke, belum ada MOS kecil ahut, veterinary department na proposal yung na buka along tinta, mo kejor dia tin, mana hati kiri ni oke kecil dia along tu, aku tambah along tu. Masih ada mak ni kiri kecil jor nai ko so si, oke jor kan slaughterhouse kan, kasiram dulu. Padahal ni tu ko dah. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo, domi thangbi kardom.